Arèya cè' rabântaan, kok harus nèka sè sampon, cè' hormat. Ya Allah. Jadi, mataran makkè nèka sè kabiyasaan mon matè. Mon sampon matè bânnya'. Mon terro onèng sampèyan kabiyasaan mon matè, pèssè em-eman nyoba. Sabâ tegghâl lebur. Mobil andi' ghenna'. Lha nèka, mon ta' cerdas, ta' pamèkkèranna. Dhunnya sè terrang ghi' buru kèya-koya'an. Mon cerdas pèkkèran, dhunnya sè ghi' buru bisa kapentingan aghâma. Dhâddhi, mon ta' cerdas torè kalako, jhâ' bhung-bhung Ghustè Nabbhi, jhâ' bhung-bhung amalan dhâri subuh sampè' bâkto arè, jhâ' bhung-bhung amalan dhâri maghrib sampè' isya. Jhâ' kajâ sanèka. Rutin sacaranya. Sabâb saketika kalakowan bhâghus nèka dhâddhi bângonan kabbhi neng akhèrat. Bângonan napa? Bângonan sè istimewa. Sabhâligghâ sakabbhiyânna kalakowan tojjhu bâ' sè èkalako dhâddhi bângonan kabbhi naraka. Terserah sampèyan sè abângona. Napa sampèyan aghâbây bângonan kaangghuy kaodi'ân akhèrat? Napa sampèyan aghâbây bângonan nurut karep nafsu? Lha, katerrangan nèka jhâ' sala paham. Bânnè pas ta' adhâ'âr. Adhâ'âr, jhâ' bir-bir. Malè ta' dhâddhi bângonan. Dhâddhi, malarat orèng sè mèkkèr kaodi'ân akhèrat. Wa qalilun min ibadiyasy syakur. Sakonè' orèng sè kabulâ sèngko' sè mèkkèr kaodi'ân akhèrat. Ya Allah, sanèka. Buwân orèng sè kèr-mèkkèr kaodi'ân akhèrat. Buwân sè sanget jelas. Buwân sè sanget nyata. Kaibâdâna ta' èdhing. Nèka buwân. Bilâ dhuhur kabhuru sè salat dhuhur. Bilâ maghrib kabhuru sè salat maghrib. Bân kabinan siap hidup sederhana. Dâremma masih maksud siap hidup sederhana. Adhâ'âr jhâ' sampè' bi-lebbiyân. Oh, adhâ'âr bi-lebbiyân itu kan Allah Ta'ala. Ya Allah. Dhâddhi nèka parlo sè parlo èpèkkèr depan Allah Ta'ala. Wa qalilun min ibadiyasy syakur. Kabulâ sèngko' nèng odi' nèng alam dhunnya satèya, ya, depan Allah Ta'ala. Ghun sambot. Malarat sè berterima kasih ka sèngko'. Bâdâ kèngko' manto. Ya Allah, sanèka kehidupan. Dhâddhi, jhâ' torè amallaghi. Mon katondhu ghibâ ajhâlân, ghibâ manjheng. Dimma Isya kan sè sajjhâ, Pak. Sajjhâ pon Isya. Isya pon kèya. Sajjhâ pon bâkto arè. Dhâddhi usaha'aghi jhâ' bâkto arè ambu. Insyaallah pon 6 nèka pon bâkto arè. Otabâ satengnga 6 molaè bâkto pon arè. Dhâddhi kita terus bertahan, ya. Jhughâ-jhughâ. Kamma dhâbuna Allah Ta'ala sè kodhu èpèkkèrè bâli. Orèng saalam dhunnya sakonè' sè salamet. Bânnya'an sè calaka'. Ini dhâbuna Allah Ta'ala. Iyâ, pèkkèr dhibi'. Apa dhika katerrangan sè Napa sampèyan odi' neng alam dhunnya noro' agama Iblis? Napa sampèyan odi' neng alam dhunnya noro' agama Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam? Terserah sampèyan. Dhâddhi, jhâ' pon-pon ghânèka mèkkèr. Engko' sè noro' agama sapa? Aja dhibi' mèkkèr-mèkkèr, ya. Jârèya sanèka kasimpulan odi' nèka. Orèng bilâ pon katerlaluan bânnya'an sè alako sala.